Nilhah khat hi kei jong natonga kache a, in lang kahung kile a, in kalhun a chun kabon chu kakikhel in, kabon kakikhel chai chun pon khat chutoh sabon kakilah in, kisil dinga chun khosunga twikul lang chu kajon phei tan ahi. Hitichun twikul kalhun a chun kaloi le kapai ho jong ana kisil a chu kamun. Kei jong luikhuh langa chun ol ol a chun kache phei in, kabon ho chu kakoi lhan, kaloipa Mimin jong kajah chun, Pai, tuni hoilang naphah ham, ahin tin. Hichun ken jong, Bai, tuni chu kalou uva kakon a, ajou a chu kahung lhun a, kisil a kahung paipai ahi, atin. Kaloipa chu kaseipeh in ahile, kaloipan jong, O, kei jong tuni chu lou a mang kachom a, in a kahung kile bep ahi, atin. Kaloipa chutoh keini jong kahung kisil khom lhon in ahile, kakisil chai lhon ahin, kaloipan jong, Hung o bai, chomkhat tou tadi hite, tin. Luikhuh koma tona chunga chun katoudoh lhon in, kaloipan jong, Ahipoi bai, tuni chu kalou lang uva vacha tam lheh jengin, kahung ding kon a chun jong vadung sung langa alen lhah u chu kamun. Tuni lhah le iga kap ding ham, ahin tin ahile, ken jong, Bai, vacha chu tam tahtah ham, agih nau chu navet em, tin kadong tan ahile, kaloipan jong, Henge, hijeh a chu chomkhat kahin ngah ding ahile, kahung vai gih kha ahi e. Bu ne hitin, ineh chai tengle lou langa chu che hitin, gakap na hitin, atin, ken jong, Henge, che thei chala, katin, kaloipan jong, Bu kaneh jou jou le kahin hopa ding ahin, ana kigong o na, atin. Keini jong luikhuh a kon a chun in cheh chu kakijot lhon tan ahi. Hitichun in kalhun lhun a chun ken jong kabon chu kakikhel loi chel in, bu kaneh in, bu kaneh chai phat ahin, insunga chun kaga tou lhan ahile, kaloipan jong, Golpa, nakijo hitam, ahin ti chun ken jong, Henge, nang kana ngah ahi, katin, kaloipa jong insunga chun ahung lut in, ken jong sakhao khat le sailum toh gophel chu kakilah in, gophel chu kakipoh in, in a kon a chun kaloipa toh, kaloipa te lou langa vacha amuna langa chun kache lhon tan ahi. Khosung kakhel lhah lhon ahin, kaloipan jong, Bai, nikho umdan hi ve o, mei jing dehduh in, mei kai dehduh in, vacha hi kimu le akilom kai poi, ipi hile, che phot phot na hite na, ahin tin, ken jong, Henge, ikigotna ikigotdoh ngal ahitah le, che phot phot hitin, khat khat ipeh lhah jongle, eini vang phat hin tin, ipeh lhah lou jongle, jing nilhah le che kit hite, tia kasei chun kaloipan jong, Henge, vacha ho in agihna u, ajotna lang chu kive phot phot le, vacha kap lha louvin, in lang kihung kile ponte, tin. Keini jong lha avah lou vanga chun, mei kai dehduh lah ahin, vacha chu kakap nom lhon jeh chun, kache teitei lhon tan ahi. Hitichun, vadung khat kahin khel lhon ahin, kaloipan jong, Bai, alhang lang jep ma khun vacha ho alelut kamun, chule alhang lang khu jui paipai hitin, lhanmol langa konin hung touna hite na, atin. Ken jong, Henge ba, lhanmol langa kon a chun kihung paipai le, nom jong nom jon tin, vacha jong hol peh hite, tia asei chun, keinin jong vacha chu kahin hol pan lhon in, vadung aning lah a, phel jali lah chu kahin hol lhon ahile, phel jali lah chun vacha khat hi ahin khodoh tan, kaloipan jong vacha akhodoh doh a chun ahung tuhsah in, Ka umna lang sanga hung phei o, tia asei gin chu kajan. Ken jong ama umna lang sang chu ol ol a chun kanailut in ahile, amun kalhun a chun, kaloipan jong. Vapal khat ana kondoh chu kamu mu chun kaloipan jong, nang napeh ding ham bai, ahin tin ken jong, angaipoi, nang nakondoh ahin, nang peh masa o tin. Hichun kaloipan jong gophel chu aladoh in, vapal chu ahin peh in ahile, vapal jong adah bul tah chu asepi in, anoi langa chun atom a chun ahung lenglhan, keinin jong vapal chu kadel lhon in ahile, vapal kadel lhonna lama chun mi khat keini umna lhang langa pohthe thu a achagin chu kahin jan. Ken jong apehpeh na chun kanoi lang lhon chu kakho in ahile, kanoi lang lhon a vadung sunga meikai jenjun lah a mi khat vom letlutna mang thipthip ma chun kahin khodoh dan ahile, ken jong hichu kakho kha kha a chun kaloipa koma hin, bai, inoi langa khu ipi um ham, ol asa ahidem, thil khat vom letlut nin kahin kho kha e katin. Hichun kaloipan jong aga kho kit in ahile, thil khat vom letlutna kakho kha chu hui chu chun aleng mangin kaloipan jong, bai, ima kamu poi, ajouva namu chu ipi ham, namu chet lou ham tin ahin dongin ahile, ken jong, henge, ipi ahi vang kahepon, vom the thu a thim lah a adin toh, ken jong kakho kha jouva chu huisa aga len mang chu kamun ahinla, aban chu kamu paipai poi, tia kasei chun kaloipan jong, ahile, thingkul ho chu khat khat namu kha hinte tin. Hichun keinin jong thingkul khat khat hiding a chun kaginchat lhon jeh chun vacha chu athah in kahin kho kit lhon ta ahile, kaloipan vacha agih ho amu banga chun vacha atam lheh jengin, hitia keinin jong vacha aban bana kahin pehlhah jouva hin, kasakhao lhon jong adim deh chet lhon tan, kaloipan jong, bai, in langa ikile ngap ding tam, tia ahin sei chun, ken jong, kahepoi bai, chomkhat ikihol be lou ding ham, jingkah le ineh khop sehseh diu, kap lhon a hiti katin ahile, kaloipan jong, henge bana, jan jong gei hih lai inte, chomkhat hol be na hite tin. Hichun keinin jong athah a chun kahin hol be lhon ahile, vacha gih kahol lhonna a, anoi lang kajui suh lhonna ahin, khosung atolang chu kahin pha lhon tan, kaloipan jong, bai, ikal jep bou khu lhanmol lui ahitan, lhanmol lui khun che hitin, chomkhat kichol hitin, umna hite atin. Ken jong bai, lhanmol khu asot na hitalou ham, tun jong jan asot tan, lhanmol ho hi a iti a kisei gim nei, chule tua banga lhanmol thah ahilou toh, alui aga hi kit toh, kalunggel anop thei hih e, katin ahile, kaloipan jong, bai, pasal dingin nathai dop toh nalom lom, amun khu anop jeh a chomkhat kichol pa ding ham tia kasei chu, amun khu anem set in, chule lhan ho jong asutheng seh set uvin, tumasang jep ma chun khosung mipite in asuhna mu ahi jeh a chomkhat ikichol pa ding ham tia kasei hi. Hitia chun kichatna ahile akhoh poi ahin tin. Ken jong kaloipa in hitia ahin sei chun, ajole kaloipa in athai dop me iti khan ti katin. Kaloipa koma chun ikichol pa na hite katin. Vacha chu adang kakap lhah theilou phat na chun ken jong kaloipa koma chun, bai, lhanmol lang joh chu che ta hite katin, keini jong jan ma asot thim tah jeh chun, kino thim tah a chun lhanmol lui lang chu kajon phei lhon in, lhanmol lui kaphah phah lhon a chun keini jong kavah lhon na a kachol lhon toh ahile, lhanmol sung chun katou lhon in, amun lah chu kavel lhon ahile, amun lah chu agimnei thei lheh jengin, chule mei akai deh duh jeh chun kichat chat aum in, kaloipan jong, bai, mei ajin deh duh dan hi kavet le, thil film kavetna a numei khat le pasal khat lhanmol a ache lhon a chu toh kilou kasah e. Amun lah khun thilha hung doh kha le, ahin tin. Anui chu toh ahin thoh in ahile, ken jong, Bai, tot phat hi hite, chomkhat kichol hitin, in lang a che ta hite, katin ahile, kaloipan jong, Bai, thil khat kamu e, ahin ti chun, kei jong kakin toh ahile, kaloipa koma chun, Ipi em namu, katin ahile, kaloipa chun, Bai, lhansong chunga khu vacha akitun khu namu em, ahin tin. Ken jong hoi khu em bai, tia kadoh a chun, kaloipan jong, agal lang aga kol chu kamu mu a chun, lhan lang chu kave in ahile, lhan chang sunga vacha khat atou chu kamun. Hiche chu kamu mu a chun, kakin toh. Hichun kaloipan jong, Bai, vacha khu kapeh ding ahi, ahin tin, ken jong, Vacha khu peh ngai poi bai. Lhansong chunga um toh, lhanmol chunga um ho, vacha ho hi agimnei thei jin. Vacha jong ipeh lha tam tan, donda hite, katin ahile, kaloipan jong, Ahipoi, itiham kakhut athah teh tut e. Vacha khu peh dingin bou kalung aum e, ahin tin. Ken jong napeh nom val ahile, peh o. Nangma thuthu ahi e, tia kasei chun, kaloipan jong gophel le sailum khat chu aladoh in, gophel a chun lhansong chunga vacha kitung a chu adoidoh chet in akap tan ahile, lhansong chunga vacha akitung jong lhansong sung khel a chun atom a chun aleng lhan, akom lah a chun akicheh lele in ahile, kaloipan jong, Del hite, atin, kadel lhon in ahile, hitia kadel peh lhon laitah ahin, lhan kom lah a kon a chun mi khat meibol lah a avah lele dan a chun kamun. Hiche chu kamu mu a chun, kaloipa koma chun, Bai, namasang lah a meibol lah a mi khat avah lele chu namu em, tin kadong tan ahile, kaloipan jong kathusei chu ajah lou bang a chun, vacha apeh lhah lang chu adel tan. Lhansong akom kaphah phah a chun, kaloipan jong lhansong kom lah a atouva vacha ahol chu kamun. Hiche pettah a chun, meijing lah lah a kaloipa atouna kom laitah a chun, mi khat bomb letlutna, aletna let jeng, adung asan dan dan chu, kaloipa toh te ding a chun, feet 3 feet 4 bang a chun asang in ahi. Hichun ken jong kakichat toh ahile, kaloipa chu apen toh kathon, Bai, hilanga hin cham o, nakoma dinga chun namu lou ham, tia kasei chun, kaloipa jong kei umna lang sang chu ahin ven, chomkhat chu ading den in, ken jong kaloipa chu iti kasap ma, kakou vang a chun, kaloipan ajah lou bang a chun, lhansong kom lah a chun atou toh athon, akhut lang gel a chun vacha apeh lhah lah a chu amai lele in ahile, akoma ading pan jong kaloipa lu chunga chun akhut khat lang chu angam lhan ahile, kaloipa jong adung asan asan jeng pah in, akhut angap lhah lhah a chun, kaloipa chu ahapen in ahung peng in, ken jong kaloipa chu kithopi ding katin, ahinlah kakichat toh ahile, amun a chun kading den in, kaloipa umna lang jot ding ham, ole kaumna a kona jam ding ham chu hethei lou khop in kading den in ahi. Hitia ti kiding det dut puma kadin pettah a chun, mitphet kah lou chun kaloipa anung laitah a ding chu asuhna khel louvin amang tan ahile, aman jou jou a chun kakichatna themkhat ahung oldom in, kaloipan jong vacha chu ahin kichai in, kei umna lang sang a chun ahung phei in ahile, kei umna kom ahin phah phah a chun kaloipan jong, Bai, ipi nati ham? Idinga hiti tah a chu natahsa kithing det dut a, tija mel pu tah a natina kei umna lang sang nahin vet ham, ahin tin. Kei jong paodoh vah vah thei lou a chun, ajouva nakoma ding chu nahet lou ham, tin kadong tan ahile, kaloipan jong lungdong tah a chun, Nakoma ding nati chu ipi nasei na ham? Kati chun, koima kakom in ading pon, ahinla hitia Lhansung koma katou lhah a vacha kahol pet laitah a chun, kanung lang vang chu vot deh duh kasan, hiche pettah a chun kaluchung chu vot deh duh kasan, kih deh duh kasan. Ken jong vacha kamu mu a chun mat ding katin ahile, vacha chun akeng tinin, kakhut eisipeh e, kakhut jong akoh leu ve ahin tin. Hichea chu kahung pen ahi e, ole kapen chu nakichat ham ahin tin. Ken jong kadonbut pai in, bai, nahung pen chu kakichat ahipon, nakoma dinga chu asan asan jing khat, naluchunga mi khat in bomb lehlutna akhut angap lhah a, naluchunga akoi chu kamu jeh a kakicha a, kapuma kakithin lhah jing ahi. Iti namu lou ham? Nakom lele a ding chu, tia kasei chun kaloipan jong, bai, tot phat hih o ahin tin. Iti kasei vanga kaloipa in atahsan lou ding kahet phat na chun, henge, vacha chu nang kichoi ahitah le, in langin cheta hite katin. Kaloipan jong henge, cheta hite atin. Lhana kona chun hungdoh ding kati lhon ahile, Lhansung koma kona chun mi khat in alu lele ahin suhdoh a, keini umna lang seh ahin vet dan a chun kamun. Hiche chu kamu mu a chun kaloipa chu kaseipeh in ahile, kaloipan jong kasei jeh jeh a chun Lhansung lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh chet na chun Lhansung aning laitah a, mi khat in alu ahin suhdoh a, keini umna lang seh ahin ve a chu kaloipan avet na chun amang tan ahi. Hichun kaloipan jong, bai, ipi dinga nei lhep lhep jing ham? Phat jouse nei lhem in, ole, kakichat ji lou jeh ahi, suh kichat ding neiti ham, tin ahin seitan. Ken jong kaloipa kaseipeh seh le, kaloipa in amu ji lou tah. Kaloipan hiti tah a asei phat na chun, thipchet in ka um in, kaloipa nung nung chu kajui in ahile, kanunga kona chun mi khat in eihin jui tabang a chun kahen. Ken jong kaloipa seipeh kit ding kati le, kaloipan jong kanunga eihin jui a, mi khat cha lou agin ajah ding chu katahsan kit pon. Hitia kaloipa nu kajui pet tah hin, kanung lang chu ajah sesu dan a chun kahen, ken jong kanung lang ajah sesu a kahet jeh chun, kakinung hei toh kathoh in, kanung lang chu kaven ahile, kanung nunga mi khat in bomb lehlutna eihin jui kamu mu a chun, kakichat toh, kapuma chun kakithing lhan. Kaloipa kinung hei a seipeh kit ding chu la kangap toh kit tapon. Ajeh chu, kaloipa in nei lhem lhem hih o, tia aha sei toh ahile, kakichat vang a chun kaloipa chu ahetsah louvin, kanung lang chu ve ngam louvin, anung nung chu kajui tan ahi. Hiti chun, kanunga kona mi khat in eijui dan a kahet jing jeh chun, kaloipa koma chun, bai, kei nei masat sah o, kanung in nang hung o katin, kaloipan jong, nakichat kit khat ahitai, ahin tin. Ken jong thil dang sei be louva chun, kanunga chun phang phot phot o katin, kaloipa chu kanunga chun kapansah in, kei chu amasang in kapang in, khosung lang chu kahin jon lhon in ahile, ichan ham kahin phah lhon jouva hin kaloipan jong, ahipoi bai, Lhansung chunga vacha kapeh lhah a, kahin poh a pat na chun, ka bag chu gih deh duh kasan. Lam ihin jot chan a chun, ka bag agih cheh, agih cheh e. Bag sunga hi ipi um mo ham, ve hite ahin tin. Ken jong kaloipa koma chun, henge, bag sunga chu ipi um mo ngem, ve hite katin. Bag sung chu kave lhon ahile, kaloipa in Lhansung chunga vacha apeh lha chu ana um tapon ahi. Kaloipa in Lhansung chunga vacha apeh lha amu lou phat na chun, bai, iti ahile, ka bag sung chu la agih cheh, agih cheh in, Lhansung chunga vacha kapeh lha chu la adang sese aum in, hiche lele bou chu aum hih e, tia ahin sei chun, kakichatna chu asang cheh cheh in, ahinla, Kaloipa koma chun thil ima kasei nom tapon. Bai, in lang hi jon lou lou hitin, in lhun ding chu ngaito pah hite katin. Kaloipa chun athah in, sakhao chu ahin kou kit in, kanunga chun apang kit in ahile, kaloipan jong, Bai, athah beh in kabag kou hi, athah in ahung gih kit te. Ipi mumang um ham? Hiti tah a gih jing hi, sungtum kapoh bangin kining louvin ahung gih e. Chomkhat khonga hitin, ve mong mong hite atin. Keini chu athah a chun, kaloipa toh katou kit lhon in, bag sung chu kave kit lhon ahile, bag sung kave lhon a chun, bag sung a chun kaloipan vacha akap lhah ho le lhan chung chunga vacha akap lhah chu ana um tha kit tan ahi. Hiche chu amu mu chun kaloipa chu aking jop jingin, Bai, lhan chung chunga vacha kapeh lhah chu iti um kit thei hitam, tia ahin sei chun, ken jong kaga ven ahile, kaloipa in lhan chung chunga vacha apeh lhah ahol mo a, athah a sakhao sunga aum phat le chun, kalungdon toh kaloipa koma chun, Bai, vacha chu pai jing u katin. Vacha chu aman jong sakhao sunga kona chun aladoh in, lamlhang langa chun vacha chu asep lhan, keini jong amuna kona chun athah in kahung kipat kit lhon in, hiche apat na chun kaloipan jong, kabag agih e, ti vang ahin sei tapon. Ken jong hiche jeh chu ahi ding kahin hen, kakichoh cheh cheh in ahinla, kaloipa koma chun ima seibe nom louvin, in lhun kal ding chu kangah lel lheh jingin ahi. Khosung kaphah lhon ahin kaloipan jong, Bai, ipi ti ham, vacha kapai lhah a kona chun kanung langa mi khat in eihin jui lhon dan chun kahen. Kei jong kakinung hia kanung lang kavet teng le la, koima la kamu kit ji pon. Nanung kahin jui kit jongle, kanunga kona chun mi khat in eihin jui kit dan chun kahen. Kakinung hei thah kit na kavet kit jongle, koima kamu kit ji poi. Nangin jong nahet tahtah ham, ahin ti chun ken jong, tua chu nahet bep ham, hijeh a chu anunga kapanchah nahi e, tia kasei chun kaloipan jong, Bai, khosung kilhung ta a, ipi hile, kei jong in a lut tangin atin, kaloipa jong in a chun alut paipai in, kaloipa te in lhang chu keiho in ahi jeh chun, kei jong in langin kache suh paipai in, gate chu kaga hongin ahile, gate kahon toh kitoh chun ahin, kanunga kona chun mi khat in katungdon chu kining louvin ahin san ahile, kei jong kakin toh kining louva kanung langa kona ahin kisan ahi jeh chun, kamasang lang chu kabol thon. Hichun kei jong kakichat toh kanung lang chu kave kit in ahile, kanung langa chun koima ana um kit pon ahi. Hichun kei jong apehpeh na chun insunga chun kalhai lut in, insung kalut lhah lhah ahin, kot chu kabon tup chet in, kot kabon jou ahin, ka bag chu kitchen a chun kasep lhan, kavon chu kakikhel loi chel in, room lang chu kajon phei in, room kaphah phah a chun lupna chunga chun kakijam lhan. Lhanmol a kathilmu ho le kaloipa toh kathilto lhon chu kagel in ahile, kapum chun kichat dan kadim in, kati akithing lhan. Hiche pettah chun insunga kalut lhah jouva kot kabon chu ol ol a ahung kihon gin chu kahin jan, ken jong kanu le kapa hi polanga pot hidem tia kagel jeh chun thipchet in chun kangai in ahile, mi avah agin le akeng kholhah agin kajapon. Ken jong, "He nu, he pa," tin kakou tan ahile, kanu le kapa in eidonbut lou phat na chun kanu le kapa ahilou ding chu kahin hen. Hichun kei jong kichatnan kadim in, ahinla insunga kot akihon ngeingei. Ajou le lhanmol a kathilmu chun kanung lhon hi ahin chui a ahile, insung ahung lut ngeingei. Kakichat cheh cheh ding chu kahen, ken jong kot chu bon ding katin, Lupna chunga kon a chun, kicha tah a chun ol ol a chun ka kum lhan. Kot lang chu ka jon phei in, in chung ka pha a, kot lang ka ga vet toh kituh chet a chun, kot chu ana kihong kit pon ahi. Hiti chun, kot a kibon tup chet ka mu chun, ken jong iti ahile, kot chu akihon kit ka jan, kot lah kibon tup kit chet in ka tin. Lungdong tah le tijat tah a chun, lupna lang a chun ka hung kile in, lupna chung chun ka kijam lhan ahile, hiche pet tah a chun, in chung ka lut ding kon a, gate kot ka hon pet a, ka nung langa kon a ahin kison chu ka gel le, iti ka nung langa kon a ahin kison thei hitem, ti a kicha tah a ka um pet ahin, ka loipa toh gammang sung lah a ka vah lele lhon na a chun ka chol tama ahile, hiti a kicha tah a ka um um le, ka khovah ding chu ka het phat na chun, kei jong ka kilhim in ahile, hetman louva chun kana imu lhan. Ka imu lhah jou chomkhat jouva hin, ka room window akijep pua, hui in eihin mutna a kon a chun kho ka hin hen. Kho ka hin a chun ka mit ka ga hah doh in, room sung chu ka ven ahile, room sung chu athim lha jing in, go ana hah na, hui ana na, hui ana na a kon a, ka window hui jin ana mut hong ahi chu ka hin hen, ken jong. Apet pet na chun, lupna a kon a chun ka thou doh in, window chu bon ding ka tin. Window a chun ka dah doh in, ka loipa te in lang chu ka ga ven ahile, window a kon a ka loipa te in akimu phah jeh chun, ka loipa te in lang chu ka ga ven ahile, hiti a ka loipa te in ka ga gal vet tho a chun, ka loipa room sunga light kivah chu ka hin mun. Light kivahna a kon a mi khat avah lele in sunga ka mu a chun, ka loipa imut lou lai ahi ding chu ka hin hen. Ken jong ka lungdon toh, ka loipa hin boina atoh hitem, hibang jan sot tah a room sunga khu avah lele nalai khu ka tin. Lungdong tah a chun ka ve ven ahile, hiche pet tah a chun, ka loipa a room window ning lai tah a mi khat vom le lutna, adung asan a san jing khat adin chu ka mu mu a chun, ka kichat toh ahile, apet pet na chun ka loipa seipeh ding ka tin. Ka lulhun a phone ka koi chu, ken jong apet pet na chun ka ladoh in, phone chu ka ga on in ahile, ka loipan jong ahin call na a miss call tampi chu ka hin mun, ken jong. Hiche chu ka mu mu chun, ka loipa chu ka call back pai in, ka loipa ka call back beh nga chun, ka loipan jong call chu ahin pick up pai in, "Bai, na imut lou lai ham?" tin ka dong tan ahile, ka loipan jong kicha tah le tijat tah a chun, "Bai, ka imu nai poi. Tuchan in ka in koma, ka room koma hin mi khat avah lele gin ka ja jing e. Gal a kon a chun window hin hong in lang, ka in lang hin ve o, koi mong mong ding ham?" ahin tin. Ken jong ka loipa koma chun, "Bai, na kot ho na bon tup hinam?" ti a ka sei chun ka loipan jong, "Henge, in ninga chu mi na mu lou ham?" ahin ti chun, ken jong, "Na room window chu hong hih beh in, na room window aning lai tah chun mi khat adung asan a san jing khat tutu a adin chu ka mu e, tuchan in adin nalai e," ka tin. Ka loipa chu ka seipeh in ahile, ka loipan jong, "Bai, i kiti ding ham, ka nu le ka pa lah a um pon. Lou u gih lhon toh, ka changa ka um toh ahile, ka kicha val e. Bai, ale kong jam suh ngap ding ham?" tin ahin sei tan. Ken jong, "Ipi hile bai, khongai tadih o. Tuchan in window koma ading chu ading nalai e," ti a ka vetpeh lai tah a chun, ka loipa a window koma ading pa jong ol ol a chun banga chun akal tan ahile, banga akal ka mu mu a chun ka loipa koma chun, "Bai, tutu a chun in banga akal touvin, in chung aphate," ka tin ahile, ka loipan jong, "Henge, banga akal gin ka ja e, in chung apha ahi tile kilom e," ahin tin. Ken jong, "Tutu a chun in chung akal doh e," ka tile, ka kaloipan jong, Bai, window hi hong in katin, nang in langa chu kahung jam ding ahi, atin, ken jong, Hibang go hahna nahung jam thei ding hinam? In chunga umpa jong ajou khat le nahung jam chu ahet le nanung ahin del kha ding, boina natoh thei ahi, tia kasei chun kaloipan jong, Bai, tua in chunga ahung kalpa hin sotna pat a eisuboi ahite, hijeh a chu jan imu thei louva tuchan a hi kahah ahin, tunsuhna ding helouva nang kahin call chang le nang la na pick up pon. Window kahin hon a, nangho window lang chu kahin vet le window kihongsa aum toh ken jong, iti ka call vangin call nala mong mong poi ahin tin, ken jong ka imut dan le window akijep poh gin kaja a kon a kahung kin kha dan chu kaseipeh tan ahile kaloipan jong, Bai, upai dang kanei tapoi. Na in langa kahung jam ding bou chu abat te, in a hi kaumsah le kaboi chet chet ding ahi, tia aseipeh laitah chun in chunga avom le luna, aletna alet ching akalpa jong in chunga alep lha a, in kotpi langa ache phei chu kamu chun kaloipa koma chun, Ahipoi bai, in chunga akalpa chun in kotpi langa kona hung lut ding ati ahile kilom e. Tutu chun window chu hong inlang, in langa ahung jam jing to, ahiloule boina natoh teitei ding ahi, tia kasei phat na chun kaloipan jong, Phone that hih o, ahin tin, window chu ahin hongin, window ahon doh doh a chun, window a kona chun kaloipa chu ahung chom lhan, in langa chun ahung jamin ahile, kaloipa window a kona ahung chop lhah lhah a chun, in chunga akalpan jong in chunga kona ahung kum lhah a, kaloipa nung ahin del kamu mu a chun, phone a chun ken jong, Golpa, nanung nunga chun nahin del e, hajam in hung jam o, katin. Kaloipa chun kasei ijat hitam, ajam chu ahung hat cheh cheh in, ken jong window chu ahonsan kakoi in, kaloipa jong window a kon chun ahung chom lut pai pai in, window a ahung chop lut lut na chun window chu kabon tup chet lhon in, kicha tah in room sungin kaum lhon in, room sunga kaum lhon a kot kabon lhon pet laitah hin, in chunga kona mi khat put le lutna, in chung tina kisa chu ahin chot poh lah lah gin chu kahin jan, ken jong hiche chu kajah jah chun kaloipa kaseipeh in ahile kaloipan jong, Bai, in chunga akalpa chu nangho in chunga jong hung kal ahitale kilom e, nanu le napa le em, tia eidoh a chun ken jong, Kanu le kapa a room sunga aum lhon e, amani suhkhah ding kanop lou jeh a room sunga hi kicha tah a kaum ahi, katin. Hichun keini jong room sunga chun kicha tah a chun kaum lhon ta ahile, khovah lhah ding nai langa hin go jong chu ahung chat cheh cheh tan, go ahai lhah ding kon ahin, mi khat in ling langa alhai lhah pai pai gin chu kaloipa toh kajan. Keini jong kakichat toh ahile, window chu ahong ngam louvin, room sunga chun khovah lhah chu kangah lhon tan ahi. Hitichun kho ahung vah lhah lhah ahin, go ajoh jong adap jit tan, keini jong imu deh louva chun kahah pai pai lhon tan ahi. Chomkhat jouva hin kanu jong alupna a kona ahung kithogin kajah jah a chun, keini jong room sunga kona chun kapatdoh lhon in, kanu koma chun kaloipa toh kathilto lhon ho chu kaseipeh lhon ahile, kanun jong, Jan nilhah a chun naloipa toh, napa toh keini neihetchah thei lhon mo ham? Ipi hijongle napa ahung tho phat le taona mang khom hite, nangni jong kichol lhon o, atin. Hitichun kaloipa toh keini jong room sunga chun um ngam lhon louvin, bench sung hoa chun kakijam lhon in, kapa ahung tho ding chu kangah lhon tan ahi. Hitichun kapa ahung tho doh doh chun kanun jong kapa koma chun thil umdan ho aseipeh in ahile, kapan jong taona chu eimanpeh lhon in, taona eimanchai lhonpeh jou ahin. Keini jong kakichatna chu themkhat khat ahung phadom tan ahi. Hitichun, kaloipa toh keinin jong bu kaneh lhonin, bu kaneh jou lhon ahin, natong theilouvin, sun nilhum a chun ka imu lhonin ahi. Nilhah lang kim ahin kho kahin he lhonin, kapan jong keini kom ahin, jan nilhah a thilto nasei lhon le kagelgel le, gammang sung lah a vacha nakap lhon petna chu, gam neiten nahin jui lhon ahitan, lhanmol naphah lhon a jong nahin jui lhon jing ahin, lhansong chunga vacha namu lhon chu, gam neiten nahin jui lhon a, vacha mel a nakimusah lhon a, nangni in nakap lhah lhon jeh a chu, jan nilhah a chu nasuhboi lhon ahin, ipi hile, tuni lhah le kikhopna sem u hitin, jan teng na imut lhon tengle, taona phatechan mang lhon le chun, ima ti lhon pon nate atin, nilhah a chun kapan jong kikhopna eisempeh lhonin, jan a chun keini jong kaloipa anu le apa in a ahung kile lou lai jeh chun, ka room a chun kagih lhonin, ka imut ding kon lhon ahin, taona kamang lhon ahile, taona kaman jou lhon a, ka imut lhah jou lhon ahin jong, jan chu nomtah in kakichol thei lhon in ahi. Hitichun, phat le nikho ahung chal in ahile, hiche nilhah a kathilto tobang lhon, aban chu katoh be kit lhon tapon. Jan teng vacha kap ma, kache lhon jeh jong, kache lhon jeh tapon ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.